Salut ku bantu mwakoze subscribe kandi n'abantu mutarayikora namwe mwihutire kuyikora kuko amakuru atandukanye azajya bageraho gatanu ku kandi. APR FC yasubukuye imyitozo ngo itangire shampiyona. APR FC yasubukuye imyitozo ngo itangire shampiyona Rwanda Premier League 2024-2025 aho andi makipe ageze. Umukino wayo wa mbere ukazaba ari umunsi wa kane uzayihuza na Etincelle FC mu mpera z'iki cyumweru. Nyuma yaho iyi kipe isoje urugendo rwayo mu marushanwa mpuzamahanga aho yari ihagarariye u Rwanda mu mikino yo guhatanira igikombe cy'irushanwa rihuza amakipe yabaye aya mbere iwayo. APR FC yasubukuye imyitozo. Ni imyitozo yakozwe kuri uyu wa kabiri tariki ya 24 z'ukwa cyenda 2024 ku kibuga cy'imyitozo cya APR FC Ishyorongi. Ikaba yitegura umukino wayo wa mbere muri Rwanda Premier League 2024-2025 izakirwamo na Etincelle FC kuri Stade Umuganda ku cyumweru tariki ya 29 z'ukwa cyenda 2024. Habimana Jean d'Amour mu makuru y'imikino. Mwibuke gukora subscribe. Imyitozo yo ya APR FC irarimbanije.